Mino Brown, han har set en af de gode mellem sin faktisk prøvede, men det er i salt på vores rytmis af tekst, der er altså til der. Du er ikke. Det er altså selv at læste. Det er læste. Rytmis af tekst på rytmis. Sidst og selv, der går rom og røres. Et tekst af glas, der er vokset med kvind, det er tårligt. Ma võin selle täpselt öelda ka millal. Siis on üles kellele jääb see mingi ülesande puhul see testi tempo on probleem. Et siis teed ikkagi selle nii-öelda vaba, mitte selle testiga, siis lihtsalt tehke pro screenshot ja siis selle PDF saadke mulle siis meili peale. Et osad on seda kasutanud. Mitte isegi enamus on saanud hakkama, et, aga ütlen, et see tempo on juba minu ajaks nagu eesmärk omaette. Pigem neile, kes juba tunnevad, et on juba liiga lõva, liiga lihtne, siis ennast. Nii, kas te leidab üles selle? Kellegil on seal kahel on tehtud, ma vaatan. Ma kohe ütlen, et nimed ka, kes on siin kirjas. Sooritanud Allan Valimäe ja Ego Lubina. Kaks viite siin kirjas. Sa võid aidata. Sa juba, sa tegid, ma mõelda, sa tegid pärast kohe ära. Ruttu. Uue sketšeri siit. Mugavus rugi. Tervist. Et... Hea tegu. Mina. Kes on Ego Lubina? See siin. Mina. Siis teie kaks olete teinud. Ära. Tema on Allan. See siis on tead Allan. Vaidame. Kes on selle Egon? Egon on see pilli. Sina. Selge. See kahe on tehtud. Allan. Nii. Kuidas on aga võtke Ego tegist? Lahti see, otsib üles see 23. veebruar, kus on kodu üles on. Ja teeme selle täna ära. On pole tehtud. Saatsime nüüd kõik. Jah, siis kontrollime. Kes väidab, et on teinud, siis on minu error. Ja ma vastan üle. Ütle mulle oma nimi palun. Siis ma kohe vaatan. Ma võin ka mängi. Kui keegi ütleb, et on saatud teinud, siis ütle kui nimi, ma saan kohe kontrolli. Kaspar Meri. Aha. Leikud. Kontrolli.
Selle leia heli väärtuse ühe ainult on vastu.
sa saatsid kõik. Ma saatsin kõik ära. Teeb sulle selle PDF-i selle tulemusega. Tegelikult selle sa saaks saata siis saata mulle. Kui me oleme tegelikult juba selle Google Drive kausti peal, siis saab panna kausta. Kõige kiirem on, no see on esimene see, et ma panen neid ise kausti peal, siis on kausta ka ära, siis tulemus. Hakkata sinna tõstma. Kas sa oma nime kirjutsid enne panid aust ja tegid selle ära, eks see oli? Tegelikult peaks sul tegelikult olema see PDF olema sest kaugus. No selles mõttes, et või võtlas, kus on võtlas failis. Oh, mul läksid sõigesti. Ja vaata. Kui see jäda see? Aga siis sealt ta võib panna PDF-iga vaata pilti talt. Ta võib sinna ka lükata. Kus on nagu nii-öelda foto, et seda asja? Ma olen teist aga seda, et sa oled sense üks. Mis saab samal aastal? Ikka on, jah. 14 veebruar. See oli jälle. Kõik võiks üldse. Või paned muidugi, see on, kellel on juba ühendus, kui on veel viis õmpilast, kellel ei ole, mis kausta ka ühendus. Nii. Kui sa saad selle 2. veebruaril pandud kodu üles, et seal on ka see aadress olemas. Nii, ma tulen selle kohe tagasi, kui sa leiad. Nii. Hea tead, et ma saatsin mõned ära kõlenetega, ma tekis probleem. Selge, vaatame. Millised mul on saadetud on. Ma saatsin need viis, aga ma saatsin ühe maailmikus. Ei, kõik on õige koha veel. Kui vähegi võimalik, saane kausta. Ma ei saa mulle vanin kodus kausta. Ei, ma jõuan, ma siis vahe vaatame. Ma tänan. Ma tänan, ma saatsin ära, aga ma jõusin kausta. Ma saatsin 3 äkki ära ja 2 ma pidin hiljem saada, aga neid ma ei saata. Võib-olla siis panin valesti, see on tulegi. Ent üks asja. Jaa, pigem ei olnud. Kontrollin kohe ära. Ma valmin seda. Kontrollin kohe ära, kuidas on meil see... Kontrolli kohe kohe, kas me oleme üldse ühenduses? See on täpselt siiviga ka. Ma vaatsin, et meil on 5 õppilast, on mul veel ühendamata. Mul on 6 tükki. Ma olen ühendatud, aga kuidas me sinna nagu kausta saan? Ava. Nii. Ja siia panen pluss nüüd. Ja nüüd on see, et upload. Ja siis panen siia nüüd. Ja nüüd otsin sealt browse. Mul peaks olema vist. Ja siia ma panen, kopin selle siia või?
või mis ma teen siin? Et sa pead nüüd üles leidma, kus ta sul nüüd reaalselt füüsiliselt on see. Ma sain aru, et kus mingit räägis on sinna. Mul vist on, mul tundub, et sul... Siin praegu paistab, jah? Aga ma vaatan, et äkki me ei ole lihtsalt ühendus, siis, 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 siis ongi see probleem, mis ma ei näe. Koodame selgeks. Seda ei faunditud, ma arvan, esimesed kaks on tehtud. Ma arvan see, et esimene kord, kui me saame need asjad tehtud, siis edasi ongi lihtsalt. Ma arvan, et see on kõik saadavid. Jaa, näe. Nii, ma arvan, et kohe. Mis on aga Toris ja siis on Anette. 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 Ja sinu nimi oli? Mul on saadetud. Jaa, ma kohe vaatan, ma arvan, põhjus on. Ja sinu nimi oli? Põhjus on. Ma kohe olen. Ma kohe piis. Kuidas ma nüüd selle tale saadan siin, mis on nüüd selles? Ma reaalselt 12. lõpuks ma saan südamalt õppis. Ei, nagu ei, ma pean kondik ära tegema, sest need kondik, mis ma ära tegin, need kadusid ära. Reaalselt ka ma etsin nad siia, vaata. Ma etsin nad siia, vaata, kui ma need lahti tegin tädala pärast, siis need olid nagu not found, vaata, PDF. Nii, nüüd ma pean kogu selle sõnast desainata. Oliver võtsin ta pluusi sellest ära ja saaks seda nagu kokku panema sisse nagu pinnal ja siis ta siin meil ehk, et ta nägi nagu särtsi. Ma olen hea, mul on hinne ja saad. Ja, vend. Kuidas nii? Ja see pole lukkugi. Ma saad see vähemalt ära. Aina ma kaks tükki siia kandun. Kuidas ma saan selle panna? Tead, te olete teha, milles on probleem. Ma olen kahte juhtumist millegi pärast. Teie tulemused, tulete saavad sisse füüsiliselt, tulete saavad kui kinni. Selle pärast ma saan aru, mis ma ei näe. Ma näen siin praegu näiteks Anett, sul on niimoodi, et mul on vähem. Ma võtan selle linki ja ma kopeerin selle. Ma ei saa seda lahti ka, et sa ei ole saanud sellest seda silmest on veebi ette, et ma olen saanud sellest sinu ülesandest inni, aga see ei avane. Ma saadan skriiniga, sest ma lihtsalt tõmba alla. Selge, sobib. Tubli. Ma pean siis uuesti tegema. Sa oled ju need olemas, ma räägin, et lihtsalt saada mulle. Ma räägin, et sul on see pilt. Saada mulle palu see kiri lihtsalt uuesti. Mina näen millegi pärast, ma ei näe neid nagu PDF-ide nagu sul näitus. Ma näen nagu vinki täna. Ei, Anett. Mina olen ka. Ma näen, vaata, sa oled saanud mulle nüüd selle asja. Ma ei saanud. Ma olen kõik kooli meie, mis saada mingi. Ma arvan küll, oota ma proovin. Et jah, et vaata, ma ei saa neid linke lahti enam. Et need on aegunud. Anna, siis tuleb mingine, jah. Kui sa paned keele, siis oled. Aga mul on üle kaks, mis ma olen saadnud, et need on linkiga nüüd, kas ma pean nüüd ka nüüd. Ma tegin kolmanda praegu ära näiteks. Üle, ma tegin skriini. Ma PDF-iga ei saanud praegu olla laadida. Kas ma võin lihtsalt skriinid ka saada? Ja teen kõik viis uuesti, sõpärast, et ülend sul avaleks. Jah, okei, jah, jah. Mõlegi brändid on aksepteeritud, aga siis ütleme screen shoti, et kui ta seda testi on. Aga mul peaks okei olema, ma tulen niimoodi ka lahti. Oota, ma sain. Jaa, kui ma näen sellist pinti, eks ju, et... Aga mul on nagu... Kus? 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 Kus?
ei , aga paistab , et niimoodi , kui ma näen , kui sa näed , paned niimoodi , mitte lingina , vaid siis on nagu õige jah . aga ma ei saa aru , miks teil , oota , mis te tegite , et teil lint tekkis ? ma saatsin lihtsalt otse . Kui lint oli siis , kui tal oli see , tal oli lihtsalt sees , siis kui ta pani sealt alt , vaata selle , nagu sellega , vaata . kui ta sellega vajutas siit mai , siis tal . Okei , no selles mõttes see on huvitav , tegelikult ta peaks ikkagi saatma jah . nojah , vaata ta ei saa aru , vaata ta sai aru , et sa tahad jagada seda linki ja mitte seda . oota , Karemal tuli veel üks mõte . aa jaa , näed seal , oota , sul on , kas sul on mingi tõmmatud keemiaga ? ja mul on tõmmatud keemiaga . aga vaata , kui sa teed iPhone'i keel . see võib-olla ei lähe siis logi sisse . mina saaks võib-olla selle iPhone'i maili meeldida , siis ta paneb selle nagu pilti . ei , vaata siia nüüd , vaata , oota , mis on nüüd ? Ja siin läheb mul PDF , aga ma ei saa ise avada seda siit . jah , täpselt . tegelikult peaks olema niimoodi , et kui sa avad selle , sa peaksid nii tegema , et sa avad selle reaalselt selle PDF-i , sa ei saa PDF-i millegi vast lahti või ? et kui sa nüüd teed selle PDF-i nüüd selle , nüüd saadad siit . Vaata nüüd ja nüüd saadad selle meiliga . see on seesama koht . ja teebki nii või ? ma võin proovida saada , äkki tuleb lahti , ma ei tea , äkki minu telefon lihtsalt , et saadan korraks iseendale . see on jah , paar juhtumit on praegu niimoodi , kus jah , tulevad mulle nagu lingid , noh , need ülesanded niimoodi lingina , selle GitHubi lingina . ja ma ei saa neid lahti . näe , mul tuli lahti , ma saan saata teile edasi . okei , väga hea . no vot . seal võiks olla kuidagi tehtud mingi selline , oota , kas seal on mingi nihuke , et ta saadab üldse meili peale seda või kas seal automaatselt ei ole , ta ei genereeri mingit meili ? tegelikult võiks olla , et ta pakuks kohe , et saada meilile . oleks küll , sest et ma näen , et see on praegu selline probleem jah , kohati . aga tegelikult noh , tegelikult ongi see , tegelikult ei ole , sest et ma ütlesin ka , et ei tohi niimoodi saata , vaid sellest , kui sul on see GitHub lahti , siis ta saadab selle GitHubi lingi , kus on see ülesanne parandatud . vaid sa pead ikkagi võtma telefonis selle reaalselt selle downloaditud PDF-i lahti ja nüüd siis saatma , siis seda probleemi ei ole . No võib-olla see on ikkagi tegelikult mõistlikum , sest muidu nagu vaata , ta võib minna kuskile pilvepiiri peale , see , et umbes ma tegin töö või asja ära , aga ta läheb kuskile . praegu on nagu kindel , et sul on endal ka nii-öelda ikkagi salvestatud , see on . tehniliselt kunagi teavad , asjad muutuvad . tehniliselt , kas ta Androidil on nii , et . et see on praegu nagu lollikindel variant , et sa ikkagi teed ära , sul on ta nii-öelda endal PDF-ina olemas , isegi kui see näiteks  kui sa ei jõudnud kohale , siis ikkagi . nii , ja nüüd põhimõtteliselt oled , kui sul on nüüd variandid , et kui sa oled valmis testina tegema , noh , aja peale , et siis tegelikult on asi väga lihtne . kui sa nagu lähed kohe nagu testi peale , siis ta tegelikult hakkabki sulle , siis paned on ju jah , kirjutad siia oma nime . ma panen praegu lihtsalt nii  et ütleme , ja kui sa ei taha , et seda PDF-i praegu tekib , siis paned ei , eks ju . niimoodi alusta . nii , ja nüüd on , eks ju . nii . pool noot , eks ju . kõmm . kuueteistkümnendik paus . kõmm . pool paus , eks ju . põmm . kuueteistkümnendik noot . nii , ja nüüd on täispaus , eks ju . nii  ja nüüd ongi viis tehtud , näed , ta juba download ib ja näed , tegelikult siin sa juba näed seda , eks ju , nüüd teed selle open . nii , nüüd on sul ja põhimõtteliselt on sul olemas selline PDF , eks ju . ja nüüd , kui sul on näiteks , noh , kõige lihtsam oleks see , et kui meil on juba see näiteks Google Drive , eks ju , olemas . vaatame , me saame kohe teada . My Drive .
sa paned... Tegelikult ma peaks ennem kontrollima ikkagi, kas me oleme ühenduses. Et liis ette, eks ole. Ja siis oleks kõige lihtsam on see, et sa lükkad kohe sinna oma sellise folderisse. Nii. Kas siin, jah, me ei ole ühenduses, kui sina oled see heine, eks ole? Ei ole, meil on nii see. See ette, jah, erinevad kirjad. Me oleme ühenduses. Ja põhimõtteliselt tõsta sinna sellesse enda sellesse folderisse saada, millega meil on põhimõtteliselt, ma vaatan kohe. Määra heli vältus on mul juba siin tegelikult mingi variant on olemas üks. Et sinna samasse, kus sa näed juba seda, kus on määra heli vältus, tõstab need kõik sinna ja ma näen neid seal. Siis vaadata ja saada, et jah, põhimõtteliselt me hakkaks vist ma puhul. Põhimõtteliselt see nüüd saada. Et sul peab olema jagatud failides olema siin lihtsalt sinu nimi. Lisette ilmjärve nimeli.